Ӟечбуресь, студиын Александр Бикузин, тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскоме валтӥсез бордысен. Дэбесын сирота пиналъёслы юрт ӝуто. Анай-атайтэк кылем нылпиослы чаклам корка татын берпуметӥез луоз. Пиналъёслы улонни висъян уж дышетонъя министерствое выже. Эгра ёросын вордӥськем писательёс но поэтъёс сярысь тодыны ӝӧк сьӧрысь потатэк табере луоз. Татын ёрослэсь литературной интернет-картазэ кылдытӥзы. Россиын спортэз тужгес гажась но яратӥсь семья улэ Удмуртиын. Кизнерысь Беловъёс Санкт-Петербургын ортчем «Весёлые старты» ӵошатсконын вормизы. Дэбесын сирота пиналъёслы юрт ӝуто. Анай-атайтэк кылем нылпиослы чаклам корка татын берпуметӥез луоз. Кутэм воштӥськонъёслы луыса, пиналъёслы улонни висъян уж дышетонъя но тодосъя министерствое выже. Табере отысь ӧнерчиос сирота пиналъёслы нимысьтыз кылдытэм улонни фондысь квартираос висъялозы. Кык этажъем юртысь куатез квартираос анай-атайтэк кылем пиналъёслы чакламын. Асьсэлэн нылпиоссылы Дэбес администрация туэ берпуметӥ улонниос висъялоз. Али милям куать сиротаос, кудъёсызлы ми законъя сётыны кулэ квартира. Вот, соин ик 2015-тӥ арын ми контракт заключить карим и пуктӥськом сыӵе корка, кудаз 12 инты луоз, 12 квартира, но куатез сётэмын луоз тани та пиналъёслы. Табере кутэм воштӥськонъёслы луыса, сирота пиналъёслы улонни висъян уж дышетонъя но тодосъя министерствое выже. Ёрос кивалтэт таӵе воштӥськонъёсты умоен лыдъя. Берло аръёсы улонни басьтыны коньдон тырмытэз висъяське. Озьы бере черод кылдӥз. Сое татын туж бадӟым шуыны уг лу, но 20 котыр анай-атайтэк кылем пиналъёс улон инты висъямез возьмазы ик. Та очередьёс уг ичиомы вал. То есть со будэ, будэ вал, арысь, арысь будэ вал. Милям но тани ёросын со ичигес уг луы вал. Хоть одӥг, кык, куинь квартира вот ми басьтӥськом вал, тани ньыль ар понна ми басьтӥм вал тямыс квартира, вот, быгатӥм басьтыны. То есть кык квартира одӥг ар понна. Воштӥськон министерствоын огъя список кылдытонэн гинэ герӟаськемын ӧвӧл. Табере квартира висъян но мукет сямен радъяськоз. Кылдытэмын луоз улонниосъя нимысьтыз фонд. Со понна юртъёс ӝутозы. Валамон, соосты лэсьтозы трос калык улоно интыосын, со каръёс но каргуртъёс. Чакламъёсъя, шаерысь городъёсын сяна трос этажъем коркаос ӝутэмын луозы Уваын, Играын. Таӵе вамыш ас ваньбурлы, бадӟым коньдонлы дышымтэ пиналъёслэсь азьпала улонзэс радъяны но юрттыны кулэ, шуо ӧнерчиос. Каждой вошкон со кыӵе ке ведь всё равно пайда вае. Соос вузало со коркасэс, приватизировать-то вузало и кошко. Но кин кытчы кошке? И луо даже таӵе случайёс, что соос обратно татчы лыкто ми доры и юало, что корказы вузамын, коньдонзы быремын, и милесьтым ик снова куро, кытын мар можно улыны шуыса. Валамон, таӵе воштӥськонэз ваньмыз пиналъёс умоен уз лыдъялэ. Уг яра вераны, вань сирота нылпиос коньдонлэсь дунзэ уг валало но таркало шуыса. Нош кылдытыны чаклам улонни фонд соосты одӥг инты борды думоз. Сироталы, кылсярысь, Играын улонни висъязы ке, со отын ик улоно но луоз. Уго сое приватизировать карыны, ас ваньбуретэ поттыны уз луы. Пинал висъям квартираын быдэс улонзэ мерлыко найм амалъя улоз. Лена Слесарева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Миллион манет Глазкарысь ньыль аресъем пияшез быдтэм мурт сярысь ивортон понна. Таӵе пуктэт кутэмын Элькун тӧроен. Тодады вайтом, 22-тӥ оштолэзе Глазкарысь ньыль аресъем пияшъя уголовной уж ӝутӥзы, солэсь шӧйзэ шедьтӥзы куартолэзе гинэ. Но йыр быдтӥсь али но шедьтэмын ӧвӧл. Соин кинлэн ке ивортонэз вань ке, вазиськоно полицие. Следствилы юрттэм ивортон понна миллион манет тыремын луоз. Выль коркаосын улӥсьёс выльдон ужъёслы чаклам коньдон уз тыре, соосты взносъёслэсь вить арлы мозмытыны малпало. Таӵе ӵектонэн потэ Удмуртиысь капремонтъя фонд. Кат ӵектос Элькун тӧро но кивалтэт доры келямын ни. Вераны кулэ, выльдон ужъёслы люкам коньдонэн та дырозь 32 юртъёс тупатэмын ни. Вуоно гужемозь эшшо 202-сэ выльдыны малпало. Нош матысь кык ар куспын сюрс котыр трос этажъем юртъёсын улӥсьёс люкаськем коньдонлэсь пайдазэ вылазы шӧдозы. Пыртэмын-а соиз яке таиз юрт выльдыны чаклам списоке, тодыны быгатэ котькудӥз мылкыд карись адями. Со ивор капремонт18.ру сайтын кельтэмын. Та толэзе Удмуртиын микроперепись ортче. Элькунысь 15 сюрс улӥсьёслэсь юалляськыны чакламын. Унояз ёросъёсын туннэ нуналлы лыдъян-гужъян уж йылпумъяськиз ини. Соос пӧлын Кез но. Милям Кез ёросын вал кык участок. Ортчоно вал 320 квартира. Пумитазы юн ӟеч валаса. Юанъёс вал, кӧня пиналъёссы, малпало на пинал заводьыны, сое национальностьсы, кӧня кылын вераськыны быгато, и нуналлы быдэ ваньзэ кылъёсты поттыло, кыӵе соослэн выжыкылзы, гражданствозэс. Та информация флеш-карта вылэ гожтэмын, нуозы Иже, управление статистики. Алексеослы улыны тупамо на Воткинск. Россиысь калык фронтлэн ёзчиосыз та карысь мерлыко юртъёсты эскеризы. Соосын ӵош рейдэ потазы алексеос но. Нимысьтыз саклык висъямын вал «Доступная среда» программа чотын сӧсыръёслы тупамон карем юртъёс. Рейдэ потамъёс трос интыосы вуылӥзы. Эскеремын вал аптекаос, МФЦ, кар администрация, пенсиен фондлэн юртэз, мерлыко юрттэт сётонъя управление, автостанция. Нимысьтыз саклык, валамон, висъязы юртъёсы пыронлы, ӧтён кнопкаослы, алексеослэн автомашинаоссылы чаклам стоянкаослы. Котькудаз сямен куронъёсты тӥян учыръёс шараямын. Юанъёс ӧз кылдэ Юбилейный культурая дворецын но мерлыко юрттэт сётонъя управлениын. Шараям учыръёсъя ивортонэз Москвае келялозы. Пусъём на, эскерон рейдъёс ортчозы на вуоно арняе но. Чакламын луозы Ижкарысь кӧня ке юртъёс. Шаерамы лемтэйёслэсь вакцина пуктылыны кутскизы. Вазиськыны луэ котькуд эмъяськонние. Санитар врачъёс ортчись ар понна лыдпусъёс сётыны уг на быгато. Лемтэйёс кезьытъёс шоры учкытэк али но вань. Но валамон, статистика шум уз потты, соин прививкалэсь палэнсконо ӧвӧл. Паласькись черъёсъя элькун больницаын черодъёс ӧвӧл, прививка пуктыны асьсэос эмчиос гинэ вуо. Соин ӵош ӧнерчиос арлы быдэ валэкто: пичи гинэ кибы таза адямиез сӧсыр муртлы чаклам креслое пуктыны быгатэ, яке солэсь но урод вийыны. Эмчиос выльысь но выльысь валэкто: черлэсь вакцина гинэ утёз. Солэн пайдаез 99 процент. Озьы бере, вераны луэ, прививка пуктэм мурт уз висьы, нош статистика вера: шаерамы туж ӧжытэз вакциналы оске. Соин ик энцефалитэн черлам муртъёс туж трос. Туэ 9 толэзь куспын секыт диагноз пуктэмын 77 адямилы, одӥг адями кулӥз. Но йылпумъянъёс лэсьтыны вазь на, шуо ӧнерчиос, лемтэйёсты лабораторие вайисьёс ортчем арняе но вал на. Али ӵапак дырыз вакцина пуктыны. Бӧрысь кынман висёнъёсын черламъёс трос луозы, кыкетӥ прививкаез лэсьтоно луоз тулыс, нош куинетӥзэ ар ортчыса. Куинь вакцина понна 1500 манет тыроно луоз. Эмчиос пусъё: энцефалитэн нюръяськон эмъяськонлэсь трослы дунтэмгес. Ужысь ветеран нимез басьтыны быгатозы тросгес адямиос. Со сярысь вераз Кун Кенешлэн тӧроезлэн воштӥсез Светлана Кривилева. Ужпум ӝутэмын вал «Единая Россия консультирует» телефон герӟетлы сӥзем конференциын. Светлана Кривилева пусйиз: «Ветеран труда» дано нимез басьтӥсьёсын список арлы быдэ йылэ. Нырысь ик отчы пыртэмын вал Удмурт Элькунлэсь данъясь грамотазы басьтэм адямиос. Бӧрысьгес списоке пыртӥзы «Материнская слава», «Родительская слава» данъетэн пусъем муртъёсты. Ужысь ветеранъёсын озьы ик лыдъясько сӥё-дано но калык данъетъёсты басьтэм улосчиосмы. Али Элькун кивалтэтлэн но Кун Кенешлэн данъян грамотаоссыя ужпум эскериське. Умоен лыдъямын луиз ке, та дуно кагазъёсын пусъем муртъёс но «Ветеран труда» списоке пырозы. Туннэ 83 арес тырмысал Удмуртиысь калык кылбурчилы Герман Ходыревлы. Солэн капчи мылкыдэз ӝутӥсь кылбуръёсызтэк туала нылпи литератураез син азе пуктыны уг луы. Покчи пиналъёс понна кылдытэм ужъёсыз дуннеез выль сямен усьто. Ходыревлэн кылбуръёсыз берыктэмын ӟуч, украин, башкир, чуваш, мордва, пор, якут кылъёсы. Эгра ёросын вордӥськем писательёс но поэтъёс сярысь шаерын улӥсьёс сяна тодыны быгатозы кунгож сьӧрын улӥсьёс но. Литературалэн арез улсын ёрос лыдӟиськонниын ужасьёс тунсыко проект кылдытӥзы, нимазы «Литературная карта Игринского района» шуыса. Ӵектос интернет вотэсэ интыямын, солы луыса ик та проектэн котькудӥз тодматскыны быгатэ. Электрон ресурс кылдытыны кичӧлтӥсьёс луизы пиналъёс, валэкто лыдӟиськонниын ужасьёс. Туала нылпиослы матын интернет. Соослы лыдӟиськонни энциклопедиысь ӧвӧл, вотэс бамъёсысь капчигес ивор поттыны. Асьме Эгра музъем вордӥськем писательёсмы, поэтъёсмы сярысь. Вань сыӵеосыз но милям писательёсмы, кудъёсыз пыро ини элькунысь писательёслэн союзазы тросэз. Вань Россиысь но журналистъёслэн союзазы пырись писательёсмы. И вот соос сярысь мед тодозы тросгем шуыса, кылдытэмын сыӵе литературной картамы. Электрон ресурсысь тодыны луэ Эгра каргуртлэн но ёрослэн кылдэмез сярысь, синпелетъёслэн интыяськемзы, Эгра сярысь тодэ ваёнъёс, кылбуръёс, веросъёс. Кыӵе ужрадъёс ортчизы но, азьпалан радъяськозы. Эгралэн картаез вылын пусъемын писательёслэн вордӥськем гуртсы. Луиз доступный, шуом, быдэс калыклы, быдэс Россиын но, за рубежом но улӥсь калыклы. Малы ке шуоно, Играысь ведь потэм калыкъёс трос, мукет азьын улӥсьёс, и соосты, конечно, интересовать каре историязы но, кыӵе писательёс но уло татын милям, кызьы улӥськом ми туэ. Карта нырысь чакламын дышетскись пиналъёслы, озьы ик со юрттоз шаертодосчиослы, студентъёслы. Туннэ нуналлы таӵе карта Эграын гинэ кылдытэмын. Нош соослы адӟем карысалзы ке мукет ёросъёс, элькунамы улӥсьёс шаермы сярысь тросгес тодысалзы. Пётр Пушкин, Светлана Оконникова, Юрий Зеленький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Пельняньлэн дунневыл нуналэз фестиваль устоен лыдъямын Russian Event Awards вожвылъяськонын. Йӧскалык министерствоен ӵектэм ужрад кыкетӥ инты басьтӥз Россиысь сиён-юонъя туризм ӧрын. Пельняньлы сӥзем фестиваль шаерын нырысьсэ мийым ортчиз. Соку 5000 котыр Ижкарын улӥсьёс но куноос 1500 тонна пельнянь сиизы. Йӧскалык политикая министерство оскытэ, туэ фестиваль эшшо но паськытгес ортчоз. Ватсалом на, Russian Event Awards йӧскалык премия туризм ӧрын тужгес бадӟымез вожвылъяськон луэ. Туэ отчы Россилэн вань улосъёсысьтыз 800 вазиськонъёс, заявкаос вуэмын вал. Россиын спортэз тужгес гажась но яратӥсь семья улэ Удмуртиын, шонергес вераса, Кизнерын. Та нимез Беловъёслэн семьязы Санкт-Петербургын ортчем «Весёлые старты» нимо ӵошатсконъёсын басьтӥз. Спортсменъёсын тодматскиз Валентина Русаева. «Спортивная семья России» конкурслэн нырысетӥ люкетэз улосъёсын радъяськиз. Валтӥсь куронэз: командаын ньыль адями, пиналъёслэн арлыдзы 7-ысен 12 аресозь луыны кулэ. Удмуртилэсь данзэ утьыны оскемын вал Кизнерысь Беловъёслэн семьязылы. Первый полуфинал ку ортчиз, ми сое вормим. Ӧм оске вал. Собере мукет нуналаз финал вань. Тоже секыт сётӥськиз. Куинь семья потӥз одинаковое количество. Одӥг кадь. Одӥг кадь очкиен луим. 11 очки вал куинь семьялэн. Вормоно, азьпалтоно — та малпанэз Беловъёс быдэстӥзы. Удмуртие соос бадӟым кубокен, медальёсын но кузьымъёсын берытскизы. Пиналъёссы али нош ик выль вормонъёсты дурыны дасясько ини, соослэсь адӟем каро мукет нылпиос но. Глядя на Сашу, да, они смотрят всё равно, что есть у него потенциал, то есть они друг на друга смотря, они всё равно стараются выполнить что-то, чтобы были все на уровне. Конечно, тяжело за ним гнаться. Россия ӵошатсконъёсын таӵе бадӟым вормонзы Беловъёслэн нырысетӥез. Таин буйгатскыны уг малпало, быгатонлыкъёссэс котькуд нунал волято. Уго бадӟым спортэ вуон капчиен уз сётӥськы. Это ещё смотря, как я сам буду стараться и стремиться к таким высотам. Я умею быстро бегать, отжиматься, чтобы не болеть, быть быстрее всех. Басьтэм вормонзы Беловъёс азе выль куронъёс пуктэ. Шаерамы ортчылӥсь спортъя элькун гурт шудонъёсын Кизнер ёрослэсь данзэ утьыны ӵапак та семьялы оскемын. Валентина Русаева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Йылпумъяса, удмурт программаосты табере учкыны луэ выль уен-нуналэн ужась «Удмуртия» кабель телеканалысь но. Кылсярысь, кӧснуналэ 15 час но 10 минутэ тодыны луоз, мар пӧраз Алексей Кузнецов «Чечым» программаын. Та егит воргоронэз тросэз тодо усто арганчи но кибашлы луэменыз. Нош арнянуналэ «Кто мы» программалы луыса, мылкыд карисьёс тодматскыны быгатозы башкир удмуртъёслэн вашкала вӧсенызы. «Арибаш керемет» нимам передача эфире потоз 10 час но 35 минутэ. Озьы ик арнянуналэ 14 час но 35 минутэ асьсэлэсь учкисьёссэс витё котьку но капчи мылкыдо куинь Светъёс. Эшшо одӥг пол тодады вайтӥсько: программаос эфире пото «Удмуртия» кабель телеканалын. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз ортчись арнялэн берпуметӥ ужан нуналэз. Выльёсыныз тодматом вордӥськонэ. Ӟеч луэ.